Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira, espera katak loron ohin bele lori mudansa mai ita ida-idak, ita sira ne'ebé rona no haree programa ida-ne'e, espera katak iha kondisaun ne'ebé di'ak, saúde ne'ebé di'ak, hodi rona no haree. Ita hamutuk iha momentu ida-ne'e atu reflete kona-ba Kuarezma, tempu ne'ebé Maromak fó mai ita, atu ita bele reflete kona-ba saida mak importante atu ita bele halo, atu nune'e ita bele selebra didi'ak mistériu Páskua. Tema ne'ebé sei haktuir mai ita iha momentu ida-ne'e mak oinsá ita rona Maromak nia liafuan hodi haklaken iha moris. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjellu São Mateus, kapítulu 17, versíkulu 1 to'o 9. Iha tempu ne'ebá, Jesus lori Pedro, Tiago ho nia alin João mesak-mesak ba foho aas ida. Nia nakfilak an iha sira oin. Nia oin nabilan hanesan loron, ninia hatais mutin hanesan roman. Mosu Moisés ho Elias ko'alia hela ho nia. Pedro hahú dehan ba Jesus: Na'i, di'ak liu ita hela ona iha fatin ne'e. Ita hakarak karik ha'u halo taka-baluk tolu, ida ba ita, ida ba Moisés, ida ba Elias. Nia sei ko'alia hela, kalohan nabilan ida taka tiha sira. Husi kalohan laran lian ida dehan: Ida-ne'e ha'u-nia Oan doben tebes, ne'ebé ha'u tau ha'u-nia domin, imi rona nia bá. Rona liafuan hirak-ne'e sira monu taka oin ba rai. Hakfodak tebetebes Jesus besik ba sira hodi dehan: Imi hamriik tiha bá, keta ta'uk. Sira foti matan la haree tan ema ida, sira haree de'it Jesus. Tun hosi foho, Jesus hanorin sira: Imi keta haktuir ba ema ida buat ne'ebé imi haree, wainhira Mane Maksoin ladauk moris hi'as hosi mate. Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita la'o daudaun iha tempu Kuarezma. Ita la'o daudaun iha tempu ida ne'ebé ke forte. Tempu Kuarezma, tempu atu ita prepara ita-nia an. Tempu ne'ebé fó mai ita, ita dehan tempu grasa. Maromak fó mai ita tempu atu reflete kona-ba ita ida-idak nia moris. I tempu ida-ne'e nia durasaun loron 40. Loron 40 ne'ebé Maromak fó mai ita. Tempu ne'ebé fó mai ita atu reflete kona-ba moris ne'ebé ita simu hosi Na'i Maromak rasik. Moris ne'ebé ita simu hosi Na'i Maromak rasik ne'e ita ida-idak atu reflete. Durante ne'e ha'u-nia moris la'o oinsá? Ha'u halo tuir ona Maromak nia hakarak ou lae? Ha'u la'o tuir ona dalan Maromak nian ou sei la'o sees husi Maromak nia dalan? Ha'u moris ho ema seluk, ha'u halo di'ak ba sira ou ha'u halo aat ba sira? Tempu ne'ebé fó atu ita haree kondisaun hirak-ne'e. Karik ha'u halo buat ne'ebé la loos iha moris, tempu atu ha'u hadi'a. Buat ne'ebé importante ba ita atu hadi'a iha tempu Kuarezma, maka oinsá ita rona Maromak nia liafuan no aplika iha ita-nia moris. I figura importante ida ne'ebé bele sai hanesan ezemplu ba ita, ita foti husi Antigu Testamentu, maka Abraão. Abraão koñesidu nu'udar aman fiar-na'in. Abraão koñesidu nu'udar aman ida ne'ebé hatene halo tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia vontade. Kuandu ita lee istória moris nian ne'ebé haktuir iha livru Génesis, iha ne'ebá haktuir mai ita kona-ba oinsá Abraão nia moris. Maromak haruka nia, nia ezekuta buat tomak ne'ebé Maromak dehan ba nia. Maromak dehan: Ó bá hosi fatin ó-nian ba fatin ne'ebé ha'u sei haruka ó bá. Ó husik tiha ó-nia família, husik tiha ó-nia fatin, husik tiha ó-nia aman nia uma, ba fatin ne'ebé ha'u haruka ó bá. I nia halo tuir. Nia halo tuir buat ne'ebé Maromak haruka. Tan ne'e ita haree iha ne'ebá, Abraão nia fiar ida ne'ebé forte tebetebes. Wainhira nia hala'o Maromak nia misaun, Maromak mós koko nia iha buat barak. Iha tempu balu ita haree iha ne'ebá, Maromak mós sadik nia. Se ó fiar ha'u, ó oferese mós ó-nia oan ne'ebé iha ne'e ba ha'u. I nia halo tuir. Wainhira nia halo tuir Maromak nia hakarak, nia la'o ho Isaac ba fatin ne'ebé Maromak dehan ó bá iha ne'ebá hodi oferese ba ha'u. I nia lori nia oan Isaac bá to'o iha ne'ebá. To'o iha fatin ne'ebé Maromak prepara, nia buka oinsá atu fó iha momentu ne'ebá oan ne'ebé nia iha ba Maromak. Nia foin losu tudik atu oho nia oan, Maromak dehan keta. Keta halo kanek nia, keta oho nia. Tanba husi ohin ba oin, ha'u hatene ona katak ó ema fiar-na'in. Ita haree nia fiar ne'ebé ke boot tebetebes. Nia rona Maromak nia liafuan, hodi haklaken Maromak nia di'ak ba ema hotu. I rona ida-ne'e mós ita haree ohin iha Evanjellu. Jesus ho nia eskolante sira na'in-tolu, sira bá foho aas ida atu harohan. Wainhira Jesus halo nia orasaun, iha mudansa boot akontese iha ne'ebá. Jesus nia hena sira-ne'e nabilan sai mutin hotu. Transformasaun mosu iha ne'ebá, buat hotu sai oin seluk. I haree iha ne'ebá, Jesus mosu iha ne'ebá, buat hotu mudansa oin seluk, Jesus ko'alia ho figura boot na'in-rua iha Antigu Testamentu. Ida maka Elias, ida maka Moisés. Haree akontesimentu ne'ebé mosu iha ne'ebá, eskolante sira la iha liafuan seluk ne'ebé sira atu espresa iha ne'ebá. Pedro maka hasai liafuan dehan: Na'i, di'ak liu ita hela ona iha fatin ida-ne'e. Fatin furak ida-ne'e ita hela ona iha ne'e. Se bele karik ha'u bele harii taka baluk tolu, ida ba ita, ida ba Elias, ida ba Moisés. Elias naran boot tebetebes, koñesidu tebetebes iha Antigu Testamentu. Elias defende Maromak nia direitu tomak. Nia halo ema hotu fila fali ba Maromak. Nia lori ema la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Nia kontra ema sira ne'ebé la halo tuir Maromak nia hakarak. Kuandu ita lee didi'ak iha Antigu Testamentu iha ne'ebá, nia mosu hodi defende Maromak nia direitu tomak. Nia oho tiha profeta falsu sira hamutuk 450. Hafoin nia defende Maromak nia hakarak, Maromak nia direitu tomak iha tempu ne'ebá. I Elias tan rona Maromak nia liafuan, rona Maromak nia hakarak, nia halo tuir Maromak nia hakarak no vontade sira. Maromak hato'o milagre oioin ba nia. Nia bele reza, nia bele halo nia orasaun, orasaun ne'ebé nia hasai ba Maromak ne'e, Maromak rona. Rona Maromak, rona, no Maromak rona nia orasaun, nia halo buat ne'ebé ita bele dehan, halo buat ne'ebé ke boot. Nia bele reza hodi taka udan la tun tinan 3 fulan 6 nia laran. Elias, profeta ida ne'ebé famozu tebetebes iha Antigu Testamentu. Ita haree iha parte seluk Moisés. Moisés ema ida ne'ebé ke forte tebetebes. Nia hatuur fila fali dalan ne'ebé loos, hatudu dalan loos ba ema atu la'o. Nia lori ema sira la'o fali iha dalan ne'ebé loos, hatudu ba sira dalan ne'ebé loos. Tan ne'e Maromak fó fiar ba nia, bolu nia. Ó rona ha'u, bolu nia atu simu mandamentu 10 iha foho Sinai. I nia mós koñesidu nu'udar ema ida ne'ebé ke lori sai sira hosi terus, hosi susar, ba fatin ida ne'ebé Maromak prepara. Nia lori ema tanba nia fiar iha Maromak, fiar iha Maromak ne'ebé prepara buat hotu ba sira. Hosi ne'e ita haree oinsá Jesus Kristu hakarak atu eskolante sira mós la'o tuir. Tan ne'e Maromak hakarak ohin dehan katak, ó tenke rona, imi tenke rona ha'u-nia oan ne'ebé ha'u hadomi. Nia ha'u-nia oan doben, imi buka rona nia bá. buka rona nia ba. Rona Maromak ne'e katak ita atu halo tuir buat ne'ebé Maromak hakarak ita halo. Tan ne'e mak ohin sira iha foho leten, sira hakarak hela iha ne'ebá. Maibé Jesus Kristu dehan lae, ita tenke tun ba realidade moris loroloron nian. Tun hodi sente realidade moris loroloron nian. Katak liuhosi situasaun ne'ebé sira sei enfrenta, liuhosi terus, liuhosi dalan krús, mak sira sei hetan ksolok, hanesan sira haree iha foho leten. Tan ne'e maluk sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liuhosi ita-nia hakaas-an iha tempu Kuarezma, ita bele foti mensajen balu ne'ebé sai bukae ba ita ida-idak. Primeiru, ita buka atu rona Maromak loroloron iha ita-nia moris. Rona Maromak nia liafuan iha ita-nia moris. I segundu, rona tiha ita tau iha ita-nia fuan. Terseiru, tau iha ita-nia fuan hotu tiha, ita aplika iha ita-nia moris loroloron. Kuandu ita aplika Maromak nia liafuan ho di'ak, ho loos, la'o tuir Maromak nia hakarak rasik, ksolok ne'ebé ohin eskolante sira haree iha foho leten, ita mós sei haree iha tempu ne'ebé Maromak termina ba ita ida-idak nia moris. Hein katak buat ne'ebé ohin akontese iha foho leten, ita mós sei haree no sei sente oinsá Maromak nia di'ak ba ita ema. Hanesan ohin eskolante sira dehan, di'ak tebes ita hela ona iha fatin ida-ne'e, tanba fatin ne'e di'ak ba ita. Tan ne'e ita reza atu nune'e Maromak rasik loron ba loron transforma ita-nia fuan, atu ita bele rona Maromak nia liafuan ho di'ak, hodi aplika iha ita ida-idak nia moris.